monsieur. Alors pour ceux qui ne me connaissent pas encore, il y a pas mal d'élèves quand même, je m'appelle Franck Cabot-David, je suis l'heureux fondateur de cette école, et là vous allez assister au spectacle de Marie-Armelle et Margot. Alors je vous demande bien sûr d'éteindre vos portables, ça paraît bête à chaque fois de demander, mais éteignez bien. De toute façon, il n'y a pas de réseau, vous ne pouvez rien faire. Mais par contre, ça fait des petits ding-ding de temps en temps. Et voilà. Et je vais demander à Marie-Armelle Deguy et Margot Abascal, voilà, de venir présenter leurs élèves et le spectacle auquel vous allez assister. Voilà. Des téléphones, juste un petit mot. Effectivement, vous n'avez pas de réseau, donc ça risque rien. Mais ce qui est très pénible, c'est les petits écrans allumés partout quand les gens ne peuvent pas s'empêcher de regarder l'heure. Vous voyez ce que je veux dire? Donc essayez de ne pas... Alors, on a un programme avec 3 beaux textes. Et, oui, c'est pas une seule... on a travaillé sur 3 pièces différentes. Marie a commencé par proposer le Cid. Et je me suis dit, tiens, Comédie tragique de Catherine Anne, c'est une pièce contemporaine qui parle du monde du travail, dans différents milieux du travail, dont le milieu du théâtre, donc un théâtre, un public, des équipes techniques, des équipes de maintenance. Et les acteurs, dans ce théâtre, répètent aussi le Cid. Ça s'appelle Comédie tragique. Mais on ne commence pas par là, on commence par une pièce, il y a donc 3 pièces. Une pièce d'un grand auteur québécois qui s'appelle Daniel Danis, qui est un merveilleux auteur contemporain. La pièce s'appelle Cendre de cailloux. Ensuite, il y a donc Comédie tragique et ensuite le vrai Cid, si j'ose dire. Donc on fait donc une traversée de ces 3 pièces, mais il n'y a pas une seule distrib à chaque fois. Hein. Vous voyez les idées. C'est en relais. On a plusieurs Cid, plusieurs Chimènes, plusieurs... Dans Cendre de cailloux, il n'y a que 4 personnages, donc là tout le monde joue un personnage. Vous essayerez de suivre, j'espère. Mais... c'est bon. Bon, aussi. On avait commencé en février par le sentiment amoureux. En septembre. En septembre. Non, oui, en février le spectacle. Et là, c'est une autre forme d'amour et de travail. Ouais, voilà, ça se suit. Bon, ben, bon spectacle. Il y a 7 ans, j'avais 33 ans. Perdre sa femme, perdre la tête. Ma femme était morte en mai. Ça faisait 3 mois qu'on viraillait. Ma fille, Pascal et moi. Tout un été à avoir des beaux coins. Rouler, manger, dormir, et essayer de se distraire. Pendant 3 mois, je viraillais les mêmes images. Je faisais le tour de ma vie avec Éléonore. Je ne pouvais pas tourner en rond indéfiniment. Je me disais, il faut que l'hémorragie arrête. Il faut que Pascal retourne à l'école, il faut que je m'installe. Pas question de retourner à Montréal. Le 18 août, je crampe les roues à droite en descendant vers Saint-Raymond de Portneuf, près de Québec. Ici, je revois les paysages verts des étés de mon enfance. Repartir de zéro sur un terrain vierge. L'après-midi même, on se promène dans la petite ville. 23 000 habitants. Dans un rang à 5 minutes de la ville. À vendre. Une maison, un terrain immense. Avec une petite ferme et un garage. Devant la maison, de l'autre côté de la route de Gravel, une rivière, la rivière aux pierres. Sur la boîte aux lettres, Monsieur et Madame Lorenzo Fizet. Au téléphone. J'aimerais visiter la maison et la terre des Fizet. Le courtier est arrivé à la course. Kevin Guidon, enchanté. C'est votre blonde, c'est quoi ça? Ouais. On a fait le grand tour lentement. Yeah, mec, ok, alors là, si tu veux, ici, t'as ton skidoo là-bas, côté Becca, dans ce champ.
Tu vas faire pipi pendant que tu manges la merde, écoute. Ici, t'as sans sacrement, t'as une cuisine qui a été botchée par l'ancien. Malheureusement, t'as des bisouneux, fait qu'ils ont botché ça. Ils t'apprenaient pas souvent ça tout de suite. C'est un peu de mox. Les viseurs n'ont jamais eu d'enfants. Ils sont au foyer des vieux qui me racontent. D'ancien, la cabane d'ancien. Fait que, toi, t'es-tu le gars qui a crissé sa job sa blonde pour venir ici? Il parlait trop, je ne parlais pas. Laissez-nous 2 minutes. Ok, fuck yeah, man, je vais Je choisir, vais ok? Pascal. Et si je leur retapais la maison? La ferme, la terre. T'aimerais-tu ça si on habitait ici? Un sourire en forme de oui. Sa bouche donnait du vent. Je pleure jamais devant elle. On a besoin de courage. C'était la dernière fois qu'on couchait dans une chambre de motel. On a acheté la terre des Fisets. Bonne fête, fuck yeah, man, fuck yeah. Le jour qu'on a emménagé, c'était la fête de Pascal. 11 ans. Le jour de sa naissance, je pensais à un poupon à protéger jusqu'à sa majorité contre tous les dangers. On se sent invulnérable. Ce 23 août de ses 11 ans, dans mon bain, je braille dans mes mains pour ne pas réveiller ma fille. J'aurais mieux aimé penser à autre chose. Avoir du plaisir avec le monde durant la fête de la forêt. J'avais bu trop de bière. Trop vite. Assis dans un coin, je me suis mis à revoir la mort d'Éléonore. J'étais allé pour la saluer. La police venait d'arriver et les ambulances aussi. Je suis entré dans le magasin. J'ai vu Éléonore, par terre, toute blanche, dans son sang. Un policier m'a demandé de sortir. Il voulait pas de senteux! J'ai avancé pareil, le visage déformé. Tu es morte.
Es-tu morte? Un autre policier est venu vers moi. Oui, mon pauvre monsieur. Après, je suis monté dans la voiture d'un policier qui a voulu nous reconduire chez nous. Incapable de conduire. Il m'a demandé comment vous vous appelez. Mon nom est tombé en 1000 morceaux. À la fête de la forêt, j'ai failli me battre. Je cherchais des yeux ma fille. J'avais trop bu. Je voyais plus rien que des souvenirs. Je comprends pas comment tu peux voir ça. Il y a tellement à faire sur la terre. Tout est à refaire. Reconstruire des murs, changer des poutres, des cadres, réparer les portes, les charnières, les vitres cassées, remettre des planches, recouvrir les toits. Tout est à refaire. Comme nous deux. Il faut qu'on fasse ça, nous deux. Qu'on se donne une deuxième peau. C'est comme ça que parlait mon père du temps où on est arrivé dans le rang, avec devant la maison un chemin de terre, pas d'asphalte. Et derrière, des bâtiments en planches peintes avec du sang de bœuf, qu'avait dit le vendeur. Hier, c'était ma fête. Le 23 août, 11 ans. À 11 ans, j'ai pris mon courage à deux mains pour laver les fenêtres encrassées avec des guenilles qu'on avait déchirées dans des vieilles serviettes de bain. En lavant, je me disais, je me soigne par en dedans. Je lave ma peine, je la nettoie. Je pensais avec des mots. Des mots à casser des vitres qui parlaient fort dans ma tête. J'avais logé ma mère dans mon cœur. La tête parlait au cœur, le cœur appelait la tête. Deux téléphones qui dérougissaient pas. Je téléphone au cœur. Je parlais à ma mère. Pourquoi c'était que voilà, t'as fait ça? Pourquoi t'as morflé du mec? Comme si je la revoyais. Enfant, je me collais sur elle. On entrait comme dans un lit. Tout moelleux, tout chaud. Ses bras, une couverture. Ses seins, un oreiller. Collé sur son ventre, j'écoutais les gargouillis. On était bien ensemble. Puis à 11 ans, plus de couverture. Plus de gargouillis. Plus de lit. En lavant les fenêtres, je me racontais comme ça la mort de maman. Un homme dur est entré dans le commerce de linge pour dames. L'homme dur a fait du mal à la copine qui travaillait avec ma mère. L'homme dur a pris ma mère. L'homme dur est monté sur son lit moelleux parce qu'il voulait s'encouverter avec elle. Elle ne voulait pas. Le lit était en chamaille. L'homme dur est quand même resté sur le lit. Il jouait avec ses oreillers de partout. Après, le lit pleurait couché sur les planches de bois verni. L'homme dur qui avait la rage avec son couteau a déchiré le lit, brisé tout le lit. En ville, dans notre appartement, j'entendais passer les sirènes des pompiers, des policiers, des ambulanciers. Quand on est arrivé ici, en campagne, j'ai eu peur du silence. Je croyais devenir sourde. Mon père me disait, ici, dans la tranquillité, on va se faire une deuxième peau. J'ai 18 ans. En août dernier, mon père était couché là-bas sur la pelouse verte. Il pleurait, perdu. Notre maison était en flammes. Il venait de mettre feu à notre maison, à sa deuxième peau.
3 semaines avant de rencontrer Clermont, j'étais allée voir ma sœur coiffeuse à Donnacona. Elle me dit en berçant son bébé, les choses arrivent quand tu veux, quand t'es prête à les vivre. Avec son ancien, ça marchait plus, elle savait. Elle se disait, il faudrait que je change des choses dans ma vie. Changer. Un gars qui se faisait couper les cheveux lui a dit, je suis mal dans ma peau, tout en de travers, j'en ai comme je veux. Le soir même, ils soupaient ensemble. 2 semaines plus tard, elle laissait son chum. 1 an après, il y avait leur bébé. Toute cette histoire raccourcie pour me dire que ça peut m'arriver. Je faisais semblant de dire, moi, ça va. Côté bonheur, côté plaisir, c'est pas mal. Je crevais d'envie de toucher au bonheur. Un état tout partout pour te prendre le cœur, à virer la tête, au point d'être plus reconnaissable. Mais dans ce temps-là, je crachais du feu. Je crachais le sang de la terre. Toute cette rage passera un jour que je me disais. Faudra bien si je veux continuer de vivre. Et quand je l'ai vue arriver, avec sa fille au comptoir des prêts, j'ai servi la petite en regardant le gars derrière elle. La fille avait à peu près 11 ans. Ça faisait pas longtemps qu'ils avaient pris refuge dans l'ancienne maison des Fizés. Des yeux de loup. Quelque chose au visage. Une lointaine trace de vie, une trace de guerrier fatigué. Un guerrier encore prêt à se défendre. Il parlait pas. Il regardait nulle part. En tout cas, personne. Sauf sa fille. Personne savait ce qu'il faisait avant. Un inconnu. J'aurais aimé avoir des yeux de loup. Il m'aurait reconnu. Ses lèvres auraient fini par bouger, on aurait fini par se parler, par se compter fleurettes, par se manger dans un champ, par dormir à la pleine lune. Si ça avait été un gars comme les autres, je l'aurais trollé. Je sais faire. Mais lui, un guerrier dans sa posture, son allure, son regard. Ça, je savais pas. Comme un mur épais autour de lui, une vraie forteresse avec au milieu un loup. On n'entre pas dans la vie d'un loup avec des gros sabots. Il se produisait en moi comme une impression de déjà-vu. Quand il est parti, j'ai regardé ses fesses dans son pantalon sale. Une impression de déjà-vu. Dans mes rêves, peut-être. Les films de mes rêves défilaient dans ma tête, à en repêcher un où je le verrais. Tout à coup, comme prise par une attaque au cœur, mes jambes ont faibli et je suis tombée à genoux derrière le comptoir. Je venais de le revoir. Lui, le caillou aux yeux de loup. Avant de m'endormir, il m'arrive de le voir. Ce gars-là, ça fait 10 ans que je le connais. Il apparaît dans un brouillard. Juste son visage. Un visage sans cou, qui me sourit. Longtemps, j'ai pensé que c'était un gars comme dans une autre vie. Longtemps, j'ai pensé que c'était moi version gars, ou encore que c'était la partie gars en moi. J'ai pas fait lien tout de suite. Maintenant, c'est clair comme de l'eau de roche. Derrière le comptoir, le corps s'est relevé, sans que je le demande. Partout sur mon corps, la chair de poule, les yeux dans l'eau. Ce gars-là était dans ma peau. Ah. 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 Moi, j'ai toujours été baveuse, frondeuse. Mais là, j'étais plus certaine que c'était lui que j'avais vu pendant 10 ans avant de m'endormir. J'essaie de le faire venir dans ma tête. Rien! Il a disparu. Je voulais y revoir la fosse un jour de la 3e année. Je me suis rendue sur sa terre en 4 roues. Les 4 roues à coco. Salut! Sans réponse. J'ai travaillé à cogner dans la grange. J'ai descendu de l'échelle, le marteau dans la main, des clous serrés entre ses dents de loup. Maudit que je m'haïssais! J'ai toujours une langue pointue. D'habitude, quand c'est l'heure de parler, je suis là. Mais là, trop pognée. Je suis venue pour les livres de la bibliothèque.
parce qu'on est en retard des jours. Sans réponse. Je suis libertine. Je suis une cata. Je leur fais un cadeau quand je suis avec eux autres. Je sais que je leur fais du bien. Ils me trouvent folle. J'occupe leur vie. J'aurais aimé ça, vivre autre chose. Je pense souvent à ce qu'on est, ce qu'on était, ce qu'on deviendra. J'ai dit à Coco, on va s'ouvrir une terre, commence par un commerce. On va vivre dessus. À quoi qu'on s'arrangerait. Il veut se faire bâtir en ville. Ah, t'as pas de génie, Coco! Je connais les gars, je les sens. Ils sont jamais pris pour rien. Juste pour faire les coves. On n'est pas éternel, Coco! On s'est jamais marié. Lui, il voulait parce que ça me fatiguait que je couche avec les autres gars de la gang. Coco! J'ai déjà pensé qu'on vit notre vie comme un poisson. Tu viens au monde, tu meurs dans une assiette, personne n'en parle. Sinon, pour dire que c'est un bon poisson. Bonjour Coco, asseyez-vous. Je pense qu'on apparaît sur la Terre que pour une chose ou deux. Le reste, du remplissage. Moi, je suis venu au monde pour fondre la neige. À chaque mois d'avril, je me rends au camping du domaine des Chutes, où j'ai un beau point de vue sur la rivière aux Pierres. Je place mes pieds sur un banc, sur une table à pique-nique. La brise reste encore fraîche. Je sors ma guitare de son caisson, puis mes gants que j'ai percés exprès. Je suis jamais venu avec personne ici. Je joue des airs connus pendant un bout. Après, je chante. N'importe quoi. N'importe quoi qui parle de joie. C'est le seul moment où rien n'est mort. Où rien n'est triste. La lumière. À la lumière du printemps, je redeviens presque enfant. Je suis venu sur Terre pour voir fondre la neige. Dans la joie. Le coup de foudre, c'est pas un mystère. L'au-delà de la mort, c'est pas un mystère. La joie, le plus beau des mystères. La joie. La joie. Coco devait venir nous chercher à 10h. Il voulait pas qu'on regarde. Shirley était morte. Brûlée vive. Mon père était redevenu fou. Ses yeux fixaient le vide. Comme au-delà de la colère. Vidé. En arrivant à la maison, j'ai aidé papa à retirer ses vêtements souillés. Il ressemblait à un bébé paralysé dans un bain chaud. Quand
on est arrivé ici, papa ne dormait pas la nuit. Il se levait pour lire. Un rendez-vous chez un médecin à Québec pour une petite quantité de somnifères. Il en restait. Pendant 2 nuits, il a dormi profondément. Joue, sans manger, sans parler. Les 4 gars sont venus chacun à tour de rôle. Ils ont presque pas parlé. Des petites phrases. Shirley est extraordinaire, une femme de même. Clermont, on sera toujours là pour toi si t'as besoin. On pense qu'elle t'aimait comme elle a jamais aimé personne. Papa bougeait pas. Absent. 2 jours morts. 2 jours à tuer le temps volontairement. Le 3e jour, je lui demande. Papa, tu veux qu'on parte rejoindre les autres pour les funérailles? Il était midi. Coco devait venir nous chercher à 10h pour passer les derniers moments ensemble avant le service de l'après-midi. On n'avait pas eu de ses nouvelles. J'ai téléphoné, pas de réponse. J'ose pas partir, laisser Clermont dans cet état-là. Calice des crises de tabarnak des calices! Pourquoi c'est toujours les filles qui ramassent les gars? Bouge-toi, crise de là! À moi tu me demandes comment je file! Allez, lève-toi! Je suis inquiète de ce qui se passe au Banville. Oh, ces photos-là, je les ai aimées. Shirley, Flagos, Grenouille et Dédé. Oh, des visages sur papier pour un corps de poussière. Tu es cendre et tu retourneras en poussière. Quand mes amis ont jeté la première pelletée, ils pleuraient. Moi, j'avais un sourire en coin. J'attendais rien d'autre de la vie que de partir avec des amis couchés dans une pochette de ma veste en cuir. Ce que j'aurais aimé, ça aurait été d'être un voyageur invisible, avoir ni soif, ni faim, ni fatigue, ni peur. Regarder passer les choses sans jamais vraiment y prendre part, comme quand je regardais la neige fondre. Je savais qu'en partant, les gars allaient réagir. Ils allaient faire de quoi de leur peau. Ils vont changer de ville, ils vont se marier. Ils vont se faire une petite vie. Et se faire à croire que c'est beau, la vie. C'est quand même ça qui pousse le monde à vivre jusqu'à mourir de leur belle mort.
donné pour que je vive dans le bonheur. Je vois ma mère pleurer en me mettant sa photo de mariage entre les mains. Et moi enterré proche de la bonne femme Thibaudot. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Hé Pascal! Danse! Danse! Danse avec la vie! Danse Pascal! Mais danse! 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 Joyeux cortège, tout en larmes blanches. Grâce à notre ruse, grâce à notre agilité, grâce à notre vitesse, nous avons débordé le CRS. Ils sont lourds, nous sommes légers. Ils sont lents, nous sommes rapides. C'est un succès, nous occupons le grand théâtre. Bon, qu'est-ce qu'on... On voit rien, Qu'est-ce qu'on... on occupe. Une ombre là-bas dans l'ombre, y a quelqu'un? Oh camarades! Avec nous ici! Un régisseur peut-être? Camarade! Je vais voir si je trouve la lumière. Dis plutôt si je trouve la lumière, je vais voir. Régisseur! La lumière! Plus personne! La personne est partie! De la lumière, vite! Il y a sûrement des camarades égarés dans l'obscurité. Je suis devant un tableau. Un tableau électrique. Bravo! Attention! Danger! Nous allons tout faire péter. Ouais. Si j'appuie sur ce bouton, est-ce que j'allume? Le rideau s'ouvre. Bon sang! Il y a des chants. Camarades, ne restez pas assis. Venez nous rejoindre. Tous ensemble, nous pourrons nous faire entendre. Personne ne bouge. Ne restez pas assis. Vous avez couru comme nous. Vous avez réussi à déborder les CRS. Bravo, nous occupons le grand théâtre. N'ont pas l'air de manifestants. Qui me dit qu'il soit? Je ne veux pas qu'ils soient, je dis simplement ce qu'ils ne sont pas, des manifestants, manifestement. Lumière! Ah! On se voit! J'ai trouvé la lumière! Ouais! On voit! Debout, camarades! Bouge pas. Ce sont des spectateurs. Vous croyez? Quelle heure est-il? La montre est explosée. Regardez-les qui nous regardent. Des spectateurs. Ils croient que nous sommes le spectacle. Eh oh! Non! Je ne suis pas un clown. Je ne sais même pas comment je suis arrivé ici avec ma pancarte. En courant, oui, en courant. Une fois crié courir, nous avons couru comme des imbéciles. C'était bon courir. Faire un missile, c'est toujours bon! Pensez dans le tas! Ne pas se laisser impressionner! Vous avez vu l'exhibition de photos absurde? CRS carapassonnés comme des fétiches, des pouvoirs, une armée face à notre poignée. Nous n'étions pas une poignée. Pas nombreux tout de même. Contre la tyrannie du fric, contre l'horreur économique, pas très nombreux. À l'arrivée, nous sommes 14. Les autres vont nous rejoindre? Ce sont des spectateurs. Les autres? Qui voulez-vous? J'ai envoyé des SMS Des SMS? pour alerter l'opinion. Et ceux-là qui... Non! C'est pas le spectacle. Je ne suis pas acteur, je suis chômeur. Vous n'êtes pas prêts? Cadre au chômage! Ça vous embête? J'aime les poètes. La première fois que je manifeste et la dernière, je vous assure. Car rien semble minable. Pour l'art et la culture! Je crois y voir une foule. Tête haute, camarades! Déjà, nous occupons le grand théâtre. L'info est lancée. Aux médias, aux syndicats. Quoi? Par SMS, communiqué tout azimut. Grand théâtre occupé par manifestants. Venez vite en renfort. Nous occupons? Nous occupons? Tu occupes? Elle occupe! Nous occupons, non! À 14, non, nous n'occupons pas. Patience! L'information circule.
Les camarades vont affluer. Nous avons débordé les cordons de CRS. Les médias vont s'emparer de l'événement. Les syndicats mobiliser leurs troupes. Nous occupons le grand théâtre. Trois pauvres imbéciles. 3, et ceux-là dans la salle. Assis, fatigués, intimidés peut-être. Tous ces camarades, tu ne les comptes pas? Ce sont des spectateurs. Ils ont les mêmes soucis que nous, les mêmes rages, les mêmes découragements. De simples spectateurs. Simple spectateur? Peut-on rester simple spectateur aujourd'hui? Bon, bah moi je... Tu nous lâches? Ah, mes jumeaux vont sortir du judo. Corneille! Oui! Qu'est-ce qui se passe dehors? Quoi? Non, nous occupons le grand théâtre. Oui, nous sommes déjà passés à une branche entre deux CRS. Ce papier pour réfléchir, hein. Amène-toi, vite! Avec du renfort. Oui, déjà nombreux. 14. Qu'est-ce qui se passe dehors? Bernie? Je t'entends mal, des camarades me parlent. Dis-leur dehors. Dis-leur que nous, dedans, nous occupons. Essayez de passer, nous sommes bien passés. Nous ferons le journal de 20h. Oui, déjà nombreux. 14. 100, 200, difficile de compter. Quoi? Bien sûr que je suis sûr, Bernie. J'ai couru, moi. Je suis sur place, moi. Je vois. Vidéo? Quelle vidéo? Ok, la plupart des manifestants sont assis dans la salle. Ah si. Il est complètement fou. Allô, Bernie? Tu m'entends? Bernie? Je t'entends plus. Bernie? Bernick, Plus de batterie. qu'est-ce qu'il t'a dit? Le théâtre est encerclé par les CRS. Si je ne récupère pas mes jumeaux à la sortie du judo, je suis mort. Ils nous voient et savent qu'on est des hommes. 14. Une caméra est placée quelque part là-haut. La scène est filmée, les images envoyées dans les loges. Les CRS sont dans les loges? Ne délogeons les CRS. Calmez-vous, je n'ai aucune envie de finir en garde à vue avec les jumeaux dans la rue. Bah moi je suis venue entendre et maintenant j'ai les pieds ensemble, je peux plus courir. Des manifestants, ça. Des combattants. Toi avec tes ampoules, toi avec tes jumeaux. Toi avec ton microphone pourri, ton téléphone qui a plus de batterie. Ne retourne pas, mais rate la borite. Les CRS sont dans les loges. Ils vont nous choper. Dispersons-nous dans le public. Tentons une sortie. Dispersons-nous avant d'être embarqués, vite. Bonne chance, camarade. Un contrôle d'identité est en cours dans les loges. Dès qu'il sera terminé, la représentation du CID pourra démarrer. L'élan n'est pas le même. L'éternité m'échappe. Chante encore, le merde. Oh rage! Oh désespoir! Oh vieillesse ennemie! N'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et le suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Maintenant, le pompon, le saint des saints, la scène! Mon bras, qu'avec respect toute l'Espagne admire. Vous avez déjà trouvé sur une scène? Mon bras, qui tant de fois a sauvé cet empire. Parce que là, de l'huile de coude, il en faut! Tant de fois a fermi le trône de son roi. L'huile de coude doit ne pas faire défaut! Trahis donc ma querelle et ne fais rien pour moi. Vous en avez de l'huile! Oui, à la bonne heure! Que faites-vous? C'est de valeur. Oh, je fais un essai! Essai? Ce sont les premiers pas! Mais nous jouons. Eh bien, nous ne jouons pas, nous travaillons! Jouer à dame et mon métier. Jouez, monsieur, jouez! Laissez travailler! Et vous aveuglés, regardez ces gens-là. C'est qui ça? Le public. Bah, s'il reste en bas, il ne dérange pas! Nous jouons du Corneille. Ne valez pas, vous! Oh! D'où? Ouvrez grand votre oreille! Hors de scène à l'instant. C'est ici, notre lieu d'action, nous travaillons! Jouez! Nom de Dieu. Vous! Moi? Oui, vous, qui voulez-vous? Peut-être il faut... Quoi? Pour ne pas déranger par les mots hauts.
Ô cruel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours en un jour effacé, nouvelle dignité fatale à mon bonheur, précipice élevé, d'où tombe mon honneur. Faut-il de votre éclat voir triompher le comte? Et mourir sans vengeance ou vivre dans la honte? Comptez-moi d'un quart d'heure pour nettoyer la scène. Comte! Attention de ne pas mouiller ceux qui traînent. Comte! Ne rien bouger. Verre, chaise tombée, couteau, épée, feuille, chemise imbibée de sang ou de sueur. Tout peut être important, nous sommes au théâtre. Et vous gagnez du temps, lavez en contournant. Voir triompher le comte! Nous filons. Avouez, nous avons été promptes. Ah, silence! Cessez ce tour de tir en caisse! Décapitez vite avec votre bazar! Qu'est-ce que vous êtes? Qu'est-ce que vous faites là? Vous êtes l'Immaculée. Quoi? Je suis la patronne de l'Immaculée. Entreprise nettoyage tout terrain. Jamais vu ça! Jamais! Non! J'en ai pas les reins! En 20 ans de carrière! S'adapter, savoir assouplir sa pratique, évoluer, c'est donc quick! Vous saccagez le CID! Le théâtre! Oh, plus haut, un théâtre à la battre! Impossible de travailler l'après-midi, des heures répétées, d'après ce qu'on m'a dit. L'Immaculée s'adapte, se contentionne pour ce faire. Et ça va pas, je suis trop bonne. Ceux qui nettoient la scène sont nos régisseurs. Qui vous a dit de venir? L'administrateur du grand théâtre et vous, celui qui tient les comptes, par triompher le compte. Bien joué. Bien dit, pardon. Si vous voulez pouvoir continuer à jouer, monsieur l'acteur, il va bien falloir évoluer, s'adapter. C'est parti! CRS, 1. Vite, à l'entrée des loges. Des CRS? Les loges des artistes. Remuez-vous, 20 minutes pour les loges. Premier geste à faire, ouvrir chaque fenêtre. Aérer. Dans nos loges, pas une fenêtre! Celui-là, il joue, surtout ne l'écoutez pas. Tuez cette heure de beau, vous ne voulez pas échouer. D'où cessez de bailler de corneilles. Dans la main du matin, je m'attends sans espoir. L'éternité m'échappe. T'écouterai-je encore? Respect de ma naissance qui fais un crime de mes feux. T'écouterai-je? Amour, dont la douce puissance contre ce fier tyran fait révolter mes vœux. Pauvre princesse, auquel des deux dois-tu prêter obéissance? Rodrigue, ta valeur te rend digne de moi, mais pour être vaillant, tu n'es pas fils de roi. Impitoyable sort, dont la rigueur sépare ma gloire d'avec mes désirs. Est-il dit que le choix d'une vertu si rare coûte à ma passion de si grands déplaisirs? Oh, cieux, à combien de soupirs faut-il que mon cœur se prépare? Si jamais il n'obtient d'un si long tourment. Que se passe-t-il? Qu'est-ce que je suis censée faire, moi, dans ce son de lumière? Messieurs, dames, bonsoir. Je suis la directrice du Grand Théâtre. Désolée de cette interruption. On n'a plus besoin de personne. Comment ça, personne? Y a-t-il un technicien dans la salle? Où sont nos régisseurs? Je réitère ma question, cher public. Y a-t-il un technicien dans la salle? Je réitère ma question. Où sont nos régisseurs? Chez eux. Quoi? Messieurs, dames, le théâtre doit évoluer dans le sens, le bon sens, de la rentabilité, de l'efficacité. J'ai sur les conseils d'un expert décidé de réduire le coût humain. Le coût humain? Qu'est-ce qui fait réduire le coût humain? La guillotine? Pas le coût, le coût. Le coût de ce qu'il coûte. Ah!
Question de survie, il fallait couper. Bah, on voit. On y revient. Dorénavant, au début de chaque représentation, un régisseur appuie sur le bouton top départ. Top départ du régisseur. Oui. L'ordinateur est programmé pour déceler tous les repères fixés par la mise en scène. Une phrase, un mouvement, un son. L'ordinateur capte le signal et envoie lumière au son en toute précision. Il n'y a plus aucun risque d'erreur humaine. Ah bah bravo la machine des saluts, bravo hein. L'erreur humaine ne peut venir que d'un interprète qui ne respecterait pas le texte ou la mise en scène. Bah quand il n'y aura plus de fric pour les chandelles, on mettra des chandelles. Et puis quand il n'y aura plus de fric pour les comédiens, hein, plus de chair humaine, plus de souffrance, plus de petites misères, plus de bouffe, plus de mort. Génial la réduction du coût humain. C'est génial hein. Gardons notre calme. Mais quel calme. Vous en connaissez encore des gens calmes? À force de serrer la ceinture, on va se pendre avec. Je me casse. Messieurs, dames, cher public, bon spectacle. Chien! La porte est fermée? Oui. Ne me dis pas que le Grand Théâtre est en grève aussi. Non. C'est grève. Oui. Que vous faites dans la vie, ma petite? Comédienne. Je vous ai jamais vu à la télé. Je travaille au théâtre. Ici, au Grand Théâtre? Je passe une audition ce matin pour le site. Rodrigue, as-tu du cœur? Vous vous connaissez? Ah, ma grand-mère y était autrefois, avec Gérard Philippe. Votre grand-mère a joué avec Gérard Philippe? Pas du tout, gamine, ma grand-mère était dans la salle. Gérard Philippe lui parlait dans la lumière splendide. La France relevée, débarrassée de la vermine. Votre grand-mère a vu Gérard Philippe jouer le Cid. Nous partîmes 500, mais pas d'un pont renfort. Nous nous vîmes 3000 en arrivant au port. Quant à nous voir marcher avec un tel visage, les plus épouvantés, reprenez de courage. Quelle mémoire, hein? Corneille, autrefois les jeunes le connaissaient par cœur. Aujourd'hui, Vous croyez? prenez la poste. Fini la belle régularité. Autrefois les facteurs étaient toujours les mêmes à la même heure exacte. On réglait les horloges dessus. Aujourd'hui, la France perd sa population, sa vraie population. J'accuse personne en particulier. C'est pas du racisme, mon Dieu. Dès qu'on l'ouvre, dès qu'on s'exprime, on est taxé de racisme. Il y en a de plus en plus. Les étrangers, les Arabes. Des mots? Ah, ils sont pas tous morts, malheureusement. Mes voisins les premiers. Depuis qu'ils ont emménagé, ma vie est un enfer. Il y a un mur entre nous, un mur qui nous sépare. Et derrière ce mur, Ismaïla. La sale marmaille qui grouille, juste derrière mon mur de chambre. Mes voisins ont tellement de chats, on croirait des bêtes, on croirait des rats. Un jour, vous savez ce qu'ils m'ont répondu? Ils sont pas chez toi, nos chats. Comment ça, ils sont pas chez moi? Ils oublient qu'ils sont en France, pas chez eux. Chez moi? Je suis chez moi! Je suis chez moi! Ils oublient qu'ils sont chez moi! Je suis en France! Chez moi! Chez moi! Flanc de sang, flanc dessous et d'un commun effort, les moreuses et la mer montent jusqu'au port. On les laisse passer, tout Chez leur moi. paraît tranquille. Point de soldats au port, point au mur de la ville. Nous nous levons alors et tous en même temps. Au ciel, mille cris éclatants, les nôtres s'écrient. De nos vaisseaux répondent. Il paraît que l'armée, les moreux se confondent. Ils courent au pillage et rencontrent la guerre. Nous les pressons sur l'eau, nous les pressons sur terre, et nous faisons courir des ruisseaux de leur sang. Mamie! Maman, la porte s'est ouverte et je ne l'ai pas franchie. Jouer Chimène ici, pourquoi?
Pour dire quoi? À qui? Terminer mes rêves de jeune paysanne. Les grands rôles, des grands textes, des grands auteurs. C'est mort. Jamais je ne mettrai les pieds au grand théâtre. Je veux jouer sur la scène de ma planète. Pas nette. M'élancer dans le feu et le flou du présent. Jouer un théâtre qui parlerait de toi, maman. Espérant sans espoir dans la lande d'Écosse. Et papa, trimant dès le soleil levant, serrant les poings au milieu de son troupeau de brebis. Et de Titi, qui voyagea terrorisé, caché dans un camion de marchandises précieuses. Et de la rage au cœur de tous les miséreux, qui errent, solitaires, le ventre vide et les yeux pleins, dans les lumières de la ville éclaboussée d'écrans. Écrans devant lesquels nous restons fascinés. Au grand jeu des mensonges, nos vies sont dépecées. Je veux jouer des pièces écrites sur le tas, de merde et de beauté, du présent de nos vies. Je veux jouer des pièces inouïes, nouvelles, pour donner forme au capharnaüm quotidien. Et tant pis, tant mieux si je gagne moins de fric. Et tant pis, tant mieux si je deviens moins célèbre, moins chic. Tant pis pour Corneille, le français de Rouen. Corneille aussi, c'est un homme, né en Allemagne, Europe. Chanteur en Afrique, grandi en Amérique. Corneille, 16 ans en 1994. Plongé dans l'horreur, mère Hutu, père Tutsi, famille massacrée, seul il réchappe. Caché derrière un canapé à petites fleurs blanches. Sa vie, sur 3 continents tragicomédie, me touche bien plus que celle de Rodrigue Chimène. Nous partîmes 500, mais par un pont renfort, Perrier c'est fou, 3000 arrivèrent au port. Tant à nous voir marcher avec un tel visage les plus épouvantés, prenait soif et courage. J'en cache les 2 tiers, aussitôt qu'arrivé dans le fond des vaisseaux, Perrier c'est fou, trouvé. Le reste, dont le nombre augmentait à toute heure, brûlant de boire un coup, autour de moi demeure, se couche contre terre et sans faire aucun bruit, passe, Perrier c'est fou, une si belle nuit. Par mon commandement, la garde en fait de même, et se tenant caché, dans mon stratagème, et je feins hardiment d'avoir reçu de vous l'ordre qu'on me voit suivre et que je donne à tous. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles, enfin, avec le flux, nous fait voir 30 voiles, long dessous, et d'un commun effort, les morts et la mer montent jusqu'au port. Tu te trompes. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles, enfin, Perrier, c'est fou, on peut voir. Merde, Perrier, c'est fou. C'est fou, hein? Je reprends. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles, enfin, Perrier, c'est fou, nous fait voir. Nous fait voir. 30 voiles. Enfin, Perrier, c'est fou, nous fait voir 30 voiles. L'onde s'enfle dessous, et d'un commun effort. Superbe. Merci. L'onde s'enfle dessous ou d'un superbe effort. L'onde s'enfle dessous, et d'un superbe effort. Les morts assoiffés montent jusqu'au port. C'est bien. Après peinard, plus de bulles, hein. Et pourquoi tu dis Perrier, c'est fou? Le grand théâtre est sur la paille. Les subventions baissent tandis que tout augmente. Le directeur du grand théâtre a trouvé un accord avec Perrier. Perrier donne de l'argent pour payer le salaire des acteurs. En échange, les acteurs lancent de temps en temps Perrier, c'est fou. Une expérience de sponsoring. C'est fou. Le mec de Rodrigue, un copain du conservatoire. Il a démissionné à cause de Perrier. Je lui ai téléphoné tout à l'heure, il me hurlait dans l'oreille. Tu peux pas jouer Corneille pour le fond de l'eau gazeuse, pas toi. J'ai pas été très courageux, j'ai coupé la communication. T'es très courageux, toi. Tu sauves ma vie. C'est pas un exploit, tu sais. Je voulais t'aider simplement, alors je t'ai marié comme tu étais de mon pays. Ton pays, France?
Mon pays, c'est un petit coin de campagne que j'ai dans le cœur. Et mon pays, c'est la planète! Allons dormir. J'aimerais Lily cette nuit. Est-ce que tu peux dormir dans le canapé? Oui. Bonne nuit, Titi. Je ferai ma prière. Tu vas réussir les signes. Allons dormir. Vraiment, que si cette audition... J'ai besoin de travailler. Pourquoi t'es triste? J'ai toujours rêvé de jouer le Cid. J'ai toujours rêvé d'être Gérard Philippe. L'onde s'enfle dessous. Et d'un commun effort, les morts et la mer montent jusque au port. On les laisse passer. Tout leur paraît tranquille. Point de soldats au port. Point au mur de la ville. Notre profond silence, abusant leurs esprits, ils n'osent plus douter de nous avoir surpris. Ils abordent sans peur, ils ancrent, ils descendent, et courent se livrer aux mains qui les attendent. Nous nous levons alors, et tous en même temps, poussons jusqu'au ciel, mille cris éclatants. Les nôtres à ces cris, de nos vaisseaux répondent. Ils paraissent armés, les morts se confondent. L'épouvante les prend à demi descendus. Avant que de combattre, ils s'estiment perdus. Ils couraient au pillage et rencontrent la guerre. Nous les pressons sur l'eau, nous les pressons sur terre, et nous faisons couler des ruisseaux de leur sang, avant qu'aucun résiste ou reprenne son rang. Mais enfin, malgré nous, leur prince les rallie. Leur courage renaît et leur terreur s'oublie. La honte de mourir sans avoir combattu arrête leur désordre et leur rend leur vertu. Contre nous de pied ferme, ils tirent leurs alfanges. De notre sang couleur font d'horribles mélanges. Et la terre, et le fleuve, et leur flotte, et le port sont des champs de carnage où triomphe la mort. Oh, combien d'actions, combien d'exploits célèbres sont demeurés sans gloire au milieu des ténèbres, où chacun, seul témoin des grands coups qu'il donnait, ne pouvait discerner où le sort inclinait. J'allais de tous côtés encourager les nôtres, faire avancer les uns et soutenir les autres, ranger ceux qui venaient, les pousser à leur tour, et ne les plus savoir jusqu'au point du jour. Mais enfin, sa clarté montre notre avantage. Le mot revoit sa perte et perd soudain courage. Et voyant un renfort qui nous vient secourir, l'ardeur de vaincre cède à la peur de mourir. Ils gagnent leur vaisseau, ils en coupent les câbles, poussent jusqu'aux cieux des cris épouvantables, font retraite en tumulte, et sans considérer si leurs rois, avec eux, peuvent se retirer. Pour souffrir ce devoir, leur frayeur est trop forte. Le flux les apporta, le reflux les remporte. Cependant, que leurs rois engagés parmi nous, et quelque peu des leurs, tous percés de nos coups, disputent vaillamment et vendent bien leur vie. À se rendre, moi-même, en vain je les convie. Le cimeterre au point qu'ils ne m'écoutent pas. Mais voyant à leurs pieds tomber tous leurs soldats, et que seuls désormais, en vain, ils se défendent. Ils demandent le chef, je me nomme, ils se rendent. Je vous les envoyais tous deux en même temps, et le combat cessa, faute de combattants. Enfin vous l'emportez, et la faveur du roi vous élève en un rang
qui n'était dû qu'à moi. Il vous fait gouverneur du prince de Castille. Cette marque d'honneur qu'il met dans ma famille montre à tous qu'il est juste et fait connaître assez qu'il sait récompenser les services passés. Pour grands que soient les rois, ils sont ce que nous sommes. Ils peuvent se tromper, comme les autres hommes. Vous choisissant, peut-être on ne put me choisir. Mais le roi m'a trouvé plus propre à son désir. Oh, à l'honneur qu'il me fait, ajoutez-en un autre. Joignons d'un sacré nœud ma maison à la vôtre. Rodriguez me chimène, et ce digne sujet de ses affections est le plus cher objet. Consentez-y, madame, et l'acceptez pour gendre. À de plus hauts partis, Rodrigue doit prétendre. Et le nouvel éclat de votre dignité lui doit bien mettre au cœur une autre vanité. Exercez-la, monsieur, et gouvernez le prince. Montrez-lui comme il faut régir une province. Hein? Faire trembler partout les peuples sous sa loi, remplir les bons d'amour et les méchants d'effroi. Joignez à ses vertus, celles d'un capitaine. Montrez-lui comme il faut s'endurcir à la peine. Dans le métier de Mars, se rendre sans égal, passer les jours entiers et les nuits à cheval, reposer toute armée, forcer les murailles. Pour s'instruire d'exemple, en dépit de l'envie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Qui l'a gagné sur vous l'avez le mérité. Qui peut mieux l'exercer en est bien le plus digne. Oh, votre refus n'en est pas un bon signe. Vous l'avez eu par brigue, étant vieux courtisan. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Parlons-en mieux. Le roi fait honneur à votre âge. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage. Et par là, cet honneur n'était dû qu'à mon bras. Qui l'a pu l'obtenir ne me méritait pas. Ne le méritez pas? Moi? Vous? Ton impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense. Achève et prends ma vie après un tel affront. Le premier dont ma race ait vu rougir son front. Et que penses-tu faire avec tant de faiblesse? Dieu, à force usée, à ce besoin me laisse. Ton épée est à moi. Mais tu serais trop vain si ce honteux trophée avait chargé ma main. Adieu. Fais lire au prince, en dépit de l'envie, pour son instruction, l'histoire de ta vie. D'un insolent discours, ce juste châtiment ne lui servira pas d'un petit ornement. Épargne-tu mon sang. Mon âme est satisfaite, et mes yeux à ma main reprochent ta défaite. Tu dédaignes ma vie. En arrêter le cours ne saurait que hâter la parque de 3 jours. Oh, rage. Oh, désespoir. Oh, vieillesse ennemie. N'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras, qu'avec respect toute l'Espagne admire. Mon bras, qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois a fermi le trône de son roi. Trahis donc ma querelle et ne fais rien pour moi. Oh, cruel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours en un jour effacée. Nouvelle dignité fatale à mon bonheur. Précipice élevé
tombe mon honneur? Faut-il, de votre éclat, voir triompher le comte et mourir sans vengeance, ou vivre dans la honte? Comte, sois de mon prince à présent gouverneur. Ce haut rang n'admet point un homme sans honneur. Et ton jaloux orgueil, par cet affront insigne, malgré le choix du roi, m'a su rendre indigne. Et toi, de mes exploits, glorieux instruments, et d'un corps tout de glace, inutile ornement, fer, jadis tant à craindre, et qui dans cette offense m'a servi de parade et non pas de défense. Va! Quitte désormais le dernier des cieux. Passe pour me venger en de meilleures mains. Rodrigue! As-tu du cœur? Percé jusque au fond du cœur d'une atteinte imprévue aussi bien que mortelle. Misérable vengeur d'une juste querelle et malheureux objet d'une injuste rigueur, je demeure immobile et mon âme abattue cède au coup qui me tue, si près de voir mon feu récompensé. Ô Dieu, l'étrange peine! En cet affront, mon père est l'offensé, et l'offenseur, le père de Chimène. Que je sors de rude combat, contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras, réduite au triste choix, ou de vivre en infâme, ou de trahir ma flamme. Des deux côtés, mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine! Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie, tous mes plaisirs sont morts, ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. À moi, comte! Deux mots! Parle! Ôte-moi d'un doute. Connais-tu bien Don Diego? Oui. Parlons bas, écoute. Sais-tu que ce vieillard fut la même vertu, la vaillance et l'honneur de son temps? Le sais-tu? Peut-être. Cette ardeur que dans les jeux je porte. Sais-tu que c'est son sang? Le sais-tu? Que m'importe. À 4 pas d'ici, je te le fais savoir. Parle, sans t'émouvoir. Je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. T'es mesuré à moi, qui t'a rendu si vain? Toi que n'as jamais vu les armes à la main. Les pareils à deux fois ne se font point connaître, et pour leur coup d'essai, veulent des coups de maître. Sais-tu bien qui je suis? Oui, tout autre que moi, au seul bruit de ton nom, pourrait trembler d'effroi. Le palme dont je vois ta tête si couverte semble porter écrit le destin de ma perte. J'attaque en téméraire un bras toujours vainqueur. J'aurais trop de force et non passer de cœur. À qui venger son père, il n'est rien d'impossible. Mon bras est invaincu, mais non pas invincible.
Ce grand cœur qui paraît au discours que tu tiens, par tes yeux chaque jour se découvrait au mien. Et croyant voir en toi l'honneur de la Castille, mon âme avec plaisir te destinait ma fille. Je sais ta passion et suis ravi de voir que tous ces mouvements scellent à ton devoir, qu'ils n'ont point affaibli cette ardeur magnanime, que ta haute vertu répond à mon estime, et que voulant engendre un cavalier parfait, je ne me trompais point au choix que j'avais fait. Mais je sens que pour toi, ma pitié s'intéresse. J'admire ton courage, et je plains ta jeunesse. Ne cherche point à faire un peu l'essai fatal. Dispense ma valeur d'un combat inégal. Trop peu d'honneur pour moi suivrait cette victoire. Âpre sans péril, on triomphe sans gloire. On te croirait toujours abattu sans effort, et j'aurais seulement le regret de ta mort. Une indigne pitié ton audace est suivie. Qui m'ose ôter l'honneur, craint de m'ôter la vie. Retire-toi d'ici. Marchons, sans discourir. Es-tu si là de vivre? As-tu peur de mourir? Viens. Tu fais ton devoir. Et le fils dégénère qui survit un moment à l'honneur de son père. Hélas, que dans l'esprit je sens d'inquiétude. Je pleure ses malheurs. Son amant me ravit. Mon repos m'abandonne et ma flamme revit. Ce qui m'a séparé, Rodrigue de Chimène, avec mon espoir fait renaître ma peine, et leur division que je vois à regret. Dans mon esprit charmé, j'ai un plaisir secret. Cette haute vertu qui règne dans votre âme se rend-elle si tôt à cette lâche flamme? Ne la nomme point lâche! À présent que chez moi, pompeuse et triomphante, elle me fait la loi. Porte-lui du respect, puisqu'elle m'est si chère. Ma vertu la combat, mais malgré moi, j'espère. Et d'un si fol espoir, mon cœur mal défendu vole après un amant que Chimène a perdu. Vous laissez choir ainsi ce glorieux espoir, et la raison chez vous perd ainsi son usage. Ah, qu'avec peu d'effet on entend la raison, quand le cœur est atteint d'un si charmant poison. Alors que le malade aime sa maladie, il ne peut plus souffrir que l'on y remédie. Votre espoir vous séduit, votre mal vous est doux, mais toujours ce Rodrigue est indigne de vous. Je ne le sais que trop. Mais si ma vertu cède, apprends, comme l'amour flatte un cœur qu'il possède. Si Rodrigue, une fois sort vainqueur du combat, si, sous sa valeur, ce grand guerrier s'abat, je puis en faire cas, je puis l'aimer sans honte. Que ne fera-t-il point s'il peut vaincre le comte? J'ose m'imaginer qu'à ses moindres exploits, les royaumes entiers tomberont sous ses lois. Et mon amour flatteur déjà me persuade que je le vois assis au trône de Grenade. Les morts subjugués trembler en l'adorant, l'Aragon recevoir ce nouveau conquérant, le Portugal se rendre, et ces nobles journées porter de là les mers si hautes destinées. Au milieu de l'Afrique, arborer ses lauriers, enfin tout ce qu'on dit des plus fameux guerriers. Je l'attends de Rodrigue après cette victoire, et fais de son amour un sujet de ma gloire.
Mais madame, voyez où vous portez son bras. Ensuite d'un combat qui, peut-être, n'est pas. Rodrigue est offensé. Le comte a fait l'outrage. Ils sont sortis ensemble, en faut-il davantage? Je veux que ce combat demeure pour certains. Votre esprit va pas vivre trop vite pour sa main. Que veux-tu? Je suis folle. Et mon esprit s'égare. Mais c'est le moindre mal que l'amour me prépare. Viens dans mon cabinet. Consolez mes ennuis et ne me quitte point dans le trouble où je suis. Ah, si, écoutez-nous. Je me jette à vos pieds. J'embrasse vos genoux. Vengez-moi d'une mort. Qui punit l'insolence. Rodrigue, sire. A fait un coup d'homme de bien. Il a tué mon père. Il a vengé le sien. Au sang de ses sujets, un roi de la justice. Une vengeance juste est sans peur du supplice. Levez-vous, l'un et l'autre. Chimène, je prends part à votre déplaisir. D'une égale douleur, je sens mon âme atteinte. Vous parlerez après. Ne troublez pas sa plainte. Sire, mon père est mort. Mes yeux ont vu son sang couler à gros bouillons de son généreux flanc. Ce sang, qui tant de fois garantit vos murailles. Ce sang qui tant de fois vous gagne à des batailles. Ce sang, qui tout sorti, fume encore de courroux de se voir répandu pour d'autres que pour vous, qu'au milieu des hasards, n'osait verser la guerre. Rodrigue, en votre cour, on a couvert la terre. Et pour son coup d'essai, son indigne attentat, d'un si ferme soutien a privé votre état, de vos meilleurs soldats, abattu l'assurance, et de vos ennemis relevé l'espérance. J'arrivais sur le lieu, sans force et sans couleur. Je le trouvais, sans vie. Excusez ma douleur, sire. La voix me manque à ce récit funeste. Mes pleurs et mes soupirs vous diront mieux le reste. Prends courage, ma fille, et sache qu'aujourd'hui, ton roi te veut servir de père au lieu de lui. De trop d'honneur, ma misère y suivit. J'arrivais donc, sans force, et le trouvais sans vie. Il ne me parla point, et pour mieux m'émouvoir, son sang, sur la poussière, écrivait mon devoir. Ou plutôt, sa valeur, en cet état réduite, me parlait par sa plaie et hâtait ma poursuite. Et pour se faire entendre au plus juste des rois, par cette triste bouche, elle empruntait ma voix. Sire, ne souffrez pas que sous votre puissance règne devant vos yeux une telle licence, que les plus valeureux, avec impunité, soient exposés au coup de la témérité. Qu'un jeune audacieux triomphe de leur gloire, se baigne dans leur sang et brave leur mémoire. Un si vaillant guerrier qu'on vient de vous ravir, éteint, s'il n'est vengé, l'ardeur de vous servir. Enfin, sire, mon père est mort. J'en demande vengeance. Plus pour votre intérêt que pour mon allégeance. Vous perdez en la mort d'un homme de son rang.
Vengez-la par une autre, et le sang par le sang. Sacrifiez Don Diego et toute sa famille. À vous, à votre peuple, à toute la Castille. Le soleil qui voit tout ne voit rien sous les cieux qui vous puisse payer un sang si précieux. Misérable! Suivre le triste cours de mon sort déplorable. Où prends-tu cette audace et ce nouvel orgueil de paraître en des lieux que tu remplis de deuil? Quoi? Viens-tu jusqu'ici braver l'ombre du comte? Ne l'as-tu pas tué? Sa vie était ma honte. Mon honneur, de ma main, a voulu cet effort. Chercher ton asile en la maison du mort. Jamais un meurtrier remplit-il son refuge. Jamais un meurtrier s'offrit-il à son juge. Ne me regarde plus d'un visage étonné. Je cherche le trépas après l'avoir donné. Mon juge est mon amour. Mon juge est ma Chimène. Je mérite la mort de mériter sa haine. Et j'en viens recevoir, comme un bien souverain, et l'arrêt de sa bouche, et le coup de sa main. Fuis plutôt de ses yeux, fuis de sa violence. À ses premiers transports, dérobe ta présence. Va, ne t'expose au point au premier mouvement que poussera l'ardeur de ses ressentiments. Non, non! Ce cher objet à qui j'ai pu déplaire ne peut, pour mon supplice, avoir trop de colère. Et d'un heure sans pareil, je me verrai comblé si, pour mourir plus tôt, je la puis redoubler. Chimène de tes palais, pleure toute baignée. Ne reviendra point que bien accompagné. Rodrigue, fuis, de grâce, ôte-moi de soucis. Que me dira-t-on point si l'on te voit ici? Veux-tu qu'un médisant l'accuse en sa misère d'avoir reçu chez elle l'assassin de son père? Elle va revenir. Elle vient, je la vois, du moins pour son honneur. Rodrigue, cache-toi! Chimène, le succès répond à votre attente. Si de nos ennemis Rodrigue a le dessus, il est mort. À nos yeux des coups qu'il a reçus. Rendez grâce au ciel qui vous en a vengé. Vous voyez comme déjà sa couleur est changée. Quoi? Rodrigue est donc mort? Non! Non, il voit le jour et te conserve encore un immuable amour. Calme, cette douleur qui pour lui s'intéresse. Sire, on pâme de joie ainsi que de tristesse. Un excès de plaisir nous rend tous languissants et quand il surprend l'âme, il accable les sens. Tu veux qu'en ta faveur nous croyions l'impossible? Chimène, ta douleur a paru trop visible. Eh bien, sire, ajoutez ce comble à mon malheur.
Nommer ma pamoison l'effet de ma douleur? Un juste déplaisir, à ce point, ma réduite. Son trépas dérobait sa tête à ma poursuite. S'il meurt des coups reçus pour le bien du pays, ma vengeance est perdue et mes desseins trahis. Une si belle femme est trop injurieuse. Je demande sa mort, mais non pas glorieuse. Non pas dans un éclat qui l'élève si haut. Non pas au lit d'honneur, mais sur un échafaud. Qu'il meure pour mon père, et non pour la patrie. Que son nom soit taché, sa mémoire flétrie. Mourir pour le pays n'est pas un triste sort. C'est s'immortaliser par une belle mort. J'aime donc sa victoire, et je le puis sans crime. Elle assure l'État et me rend ma victime. Mais noble, mais fameuse, entre tous les guerriers, le chef au lieu de fleurs, couronné de lauriers, et, pour dire en un mot ce que j'en considère, digne d'être immolée aux mânes de mon père. Hélas, à quel espoir me laissais-je emporter? Rodrigue, de ma part, n'a rien à redouter. Que pourraient contre lui des larmes qu'on méprise? Pour lui, tout votre empire est un lieu de franchise. Là, sous votre pouvoir, tout lui devient permis. Il triomphe de moi comme des ennemis. Dans leur sang répandu, leur justice. Dans leur sang répandu, la justice étouffée. Au crime du vainqueur sert d'un nouveau trophée. Nous en croissons la pompe et le mépris des lois. Nous fait suivre son char au milieu de deux rois. Ma fille! Ces transports ont trop de violence. Quand on rend la justice, on met tout en balance. On a tué ton père, il était l'agresseur. Et la même équité m'ordonne la douceur. Avant que d'accuser ce que j'en fais paraître, consulte bien ton cœur. Rodrigue en est le maître. Et ta flamme en secret rend grâce à ton roi, dont la faveur conserve un tel amant pour toi. Pour moi, mon ennemi, l'objet de ma colère, l'auteur de mes malheurs, l'assassin de mon père. De ma juste poursuite, on fait si peu de cas qu'on me croit obligé en ne m'écoutant pas. Puisque vous refusez la justice à mes larmes, sire, permettez-moi de recourir aux armes. C'est par là seulement qu'il a su m'outrager. Et c'est aussi par là que je me dois venger. À tous vos cavaliers, je demande sa tête. Oui, qu'un d'eux me l'apporte, et je suis sa conquête. Qu'ils le combattent, sire, et le combat fini. J'épouse le vainqueur, si Rodrigue est puni. En plein jour, d'où te vient cette audace? Va, tu me perds d'honneur. Retire-toi de grâce. Je vais mourir, madame, et vous viens en ce lieu, avant le coup mortel, dire un dernier adieu. Cet immuable amour qui sous vos lois m'engage, n'ose accepter ma mort sans vous en faire hommage. Tu vas mourir? Je cours à ces heureux moments qui vont livrer ma vie à vos ressentiments. Tu vas mourir? Ton sang est-il si redoutable qu'il donne l'épouvante à ce cœur indomptable? Qui t'a rendu si faible? Ou qui le rend si fort? Rodrigue va combattre et se croit déjà mort? Celui qui n'a pas craint les morts, ni mon père, va combattre Don Sanche et déjà désespère. Ainsi donc, au besoin, ton courage s'abat.
Je cours à mon supplice, et non pas au combat. Et ma fidèle ardeur s'est bien m'ôté l'envie, quand vous cherchez ma mort, de défendre ma vie. J'ai toujours même au cœur, mais je n'ai point de bras, quand il faut conserver ce qui ne vous plaît pas. Et déjà cette nuit m'aurait été mortelle, si j'eusse combattu pour ma seule querelle. Mon esprit généreux ne hait pas tant la vie qu'il en veuille sortir par une perfidie. Maintenant qu'il s'agit de mon seul intérêt, vous demandez ma mort, j'en accepte l'arrêt. Votre ressentiment choisit la main d'un autre, je ne méritais pas de mourir de la vôtre. On ne me verra point en repousser les coups. Je dois plus de respect à qui combat pour vous. C'est un triste devoir, la juste violence qui me fait malgré moi poursuivre ta vaillance. Prescrite à ton amour une si forte loi qu'il te rend sans défense à qui combat pour moi. Cet aveuglement ne perd pas la mémoire, qu'ainsi que de ta vie il y va de ta gloire, et que dans quelque éclat que Rodrigue ait vécu, quand on le sera mort, on le croira vaincu. Ton honneur t'est plus cher que je ne te suis cher, puisqu'il trempe tes mains dans le sang de mon père, et te fait renoncer, malgré ta passion, à l'espoir le plus doux de ma possession. Je t'envoie cependant faire si peu de compte, que sans rendre combat tu veux qu'on te surmonte. Quelle inégalité ravale ta vertu? Pourquoi ne l'as-tu plus ou pourquoi l'avais-tu? Va, sans vouloir mourir, laisse-moi te poursuivre et défends ton honneur si tu veux ne plus vivre. Après la mort du comte et les morts des faits, faudrait-il à ma gloire encore d'autres effets? Elle ne peut dédaigner le soin de me défendre. On sait que mon courage ose tout entreprendre et que ma valeur peut tout, et que dessous les cieux, auprès de mon honneur, rien ne m'est précieux. Non, non, en ce combat, quoi que vous veuillez croire, Rodrigue peut mourir sans hasarder sa gloire, sans qu'on l'ose accuser d'avoir manqué de cœur, sans passer pour vaincu, sans souffrir un vainqueur. On dira seulement, il adorait Chimène. Il n'a pas voulu vivre et mériter sa haine. Il a cédé lui-même à la rigueur du sort qui forçait sa maîtresse à poursuivre sa mort. Elle voulait sa tête et son cœur magnanime. S'il en eût refusé, eût pensé faire un crime, pour venger son honneur, il perdit son amour. Pour venger sa maîtresse, il a quitté le jour, préférant quelque espoir qu'eût son âme asservi, son honneur à Chimène, et Chimène à sa vie.